Acha, viewers khan koa nishina, etu video tu bishi ekta mon dukh laga ekta video ase, etu morom para skip nakurina last tak apni khan sabole karne first of all etu request ase. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase, bishi bhal din ase. Poila Isor ke aman dhanyabad dibo. Koa nishina apni khan sob manu video la thumbnail ke sai kena bishi ekta mon dukh hoi kena aji bi same moi koi thaka laga charity laga etu laga opor te apni khan ke madad laga nishina aro enaka dukh hoi kena thaka laga ekta ama khan laga Naga brother laga opor te moi kotha kobole ase. Etu sir ase, tai laga naam tu Maning Pastor ase, aro tai tu 40 years old ase, aro ama khan Naga Zeliang manu ase, aro tai tu CCF pastor ase tai. To bishi like Isor la kam kura manu ekta ase. Hoile bi koa nishina ama khan kiman bhal kam kuribo etu nishina ama khan Satan laga khel bi bishi ekta khile, temptation enaka ahai thake, aro tai laga family te bi bishi ekta dukh hoi kena ase. To ahibi moi la kotha bishi nohoi, eta sir laga mukh para kotha hunibo. Sir, morom para eta koa nishina apni la toh moi intro toh koi dishe. Hoile bi apni etu church la de apni kiman sal para kam kuri ase, etu olop koile bhal. Thank you so much, Sami Vlog. Etu laga homoi dia nimite apni generously apni laga homoi ulai kena ami laga opor, ami laga bacha karne ekta enika program banai dia nimite thank you. You're welcome, sir. Ami ministry te tu since 2005 ami ministry te involve hoi jaise. Acha. Aru ministry ami ekta start kurise by the name Soul Harvest Ministry. To itu ministry niche te ami khan church bi ase, acha, ami khan Bible school bi ase. Enika kurina ami khan alag alag program kuri kena Ishwar la kam kuri ase. Sister tu, maiki tu ki kam kuri ase? Sis, ami logote duijon bi mili kena ami khan duijon Ishwar la kam te ase. Acha, acha, acha. To koa nishina maiki mota bi tahan enaka Isor de enaka seva kura laga ekta family ekta ase. Apni la bacha la naam, aru tai kiman sal para bimar hoi kena ase, eta kote treatment kuri ase, olop apni brief to koile bishi bhal ase. Tai bimar enika bi thaka nohoi. Acha. Hoile bi March first phale. February last. Acha, acha. Ami crusade ekta, revival crusade ekta kuri kena aha time te. Ami Dimapur na pungcha age te, acha, ami la ama he ami ke kuishe. Bacha gao olop thik nai. Etu karne hospital te visit kuribo jai ase. Acha. To hospital ja time te tate pra he tai laga bimar tu shuru hoise. Acha. Tai ke doctor pra olop etu blood cancer suspect ase, acha, koina tai ke kuishe. Etu karne ami khan olop din, 4 din nishina ami khan Dimapur hospital te tai ke rakhise. Acha. Tai laga gao olop weak thaka nimite, enika kuri kena ami khan tate pra he tai laga bimar tu ami khan jani bole paise. Acha. To etu ama khan la bacha tu tai kitab puri ase na nai na? Oh, tai laga naam tu Ruel Chawang. Acha. Tai Holy Cross te class 7 puri ase. To guys, koa nishina brief te sir para tai ki kobole ase koi dishe. Eta ama khan laga baby boy laga opor te ama khan discussion kuri jabo. Hoile bi apni khan manu na dikha kite, tai laga condition na dikha kite, kotha bishi koi thakile apni khan kiba ekta napongcha nishina lagibo. Etu karne poila ama khan eta laga Ruel laga bimar opor te keneka hoi ase, tai laga condition keneka ase, poila keneka thakishe, etu la olop short brief dikhai dibo. Dikha pichete ama khan aru log pabo. This is a new house. All equipment ready. Ruel is unwrapping his Easter gift from the hospital. Biscuits. Very light. Acha, to guys, koa nishina, eta baby laga opor te aman video clip saishe. To iman ekta young ekta chokra ase. To 12 years old la bacha, etu bi iman ekta deadly ekta disease logote tai battling kuri ase. Kiman ekta mon dukh la kotha ase. Especially for parents tu, eta tu moi bishi bi kobole mon nai. Hoile bi for parents tu, dunia ke thakile bi nathakile bi nijor la bacha tu safe thakishe koile tahan laga happiness tu ekta ase. To ama baba bi Isor laga seva khan kam kuri kena manu nishina income source tu enaka tu nai. To be very honest koi ase. Ba, sir la osor te he. Ama khan dusra job kura manu khan ase koile tu tangkha ahol thaka ase. Hoile bi Isor te kam kura manu tu tahan tu poisa phale nohoi kena dunia laga atma bachabole tahan morning hobi, din hobi, eta bi pray kurina aise sir. Moi call kurise, tai pray kuri ase rukhibo karne. Moi tu Isor la kam kura ke tu kile rukhibo naparibo karne moi rukhi kena etia amakhan olop lately etia rati hobole hoise, hoile bi etia amakhan log paise. To apni khan ke moi request kuribo mon thaka tu, poila moi la channel te bi amakhan bishi like, bishi help kuri kena aise. Apni khan bi dikhibo pari ase, bishi manu laga life save kuri kena, moi ba nohoi, hoile bi apni khan laga madad pra aru Isor laga blessing pra apni khan kuri kena aise. To aji enaka laga society, enaka laga family te Isor kam kura manu opor te he enaka laga temptation aru enaka laga dukh aha tu ekdam ekta mon bikhabo laga ekta ase. But still then, enaka hoile bi Sir tak bi tai tu mon chutu nai. Tai Isor te faith ase, aru Isor pra he bhal kuribo na koi kena ase. To etu karne amakhan sob bi hope kuribo. Etia sir, apni yate viewers khan kiman jon sai kena ase, amakhan laga bacha laga opor te clip dikhai dise. Bishi manu bi mon dukh lagi ase. To as a parents, eku kobole mon ase na ami la viewers? If you have any message, if you want to say anything, please take your time, sir. Hoi, tai ke bimar lui ja time te, doctor pra tai acute myeloid leukemia, itu ekta type of blood cancer ase. Itu koa time te itu mon bhangise, kanda bi kandise, ki hoise na koi kena. And coming back, we as a believer in the body of Christ, Amen. Ekta biswasi manu hoi kena, ami kinika itu situation tu handle kurise koile tu, Bible te koa nishina, Jisu Krista he 2000 sal agote ami khan laga pap bimar karne muri dise. Tai muri dia nimite, ami khan tai jokhom hui dia nimite, ami khan ke bimar bi bhal kuri dise koi kena. 1 Peter 2:24 te koa tu, ami tu biswas ase. Yes. Ami laga bacha tu itia bhal hobo koa nohoi. 200 years, 2000 years age te Jisu he tai laga healing laga dam tu di dise. Yes. I am praying and giving thanks. Tai laga manifestation ke ami khan tu rukhi ase. Acha, bishi bhal ekta, as a father, as a parents, tai etu la sir pra bi koise. Apni khan sob hope kuribo. Acha, koa nishina etia apni khan already treatment tu poila pra he, etu March mahina pra shuru hoi ase. Yes. To so far apni khan la hisab te kharcha kiman nishina hoise? Oh yes, I'm so thankful. Aru yate bi Government of Nagaland ke bi. Kile mane Regional Cancer Center Trivandrum te ami lui ja time te, tai khan itu Ayushman card tu, acha, empanel Ayushman thakise. Acha, acha. So tate pra bi ami khan ke bishi tu cover kuri kena madad tu kurise. Acha. Apart from family laga poisa ekla nahui kena na, itu card pra bi kiman tu jaise itu tu ami khan bi jana tu para nai. Acha, acha. Hoile bi tate pra bi bishi tu madad kuri dise. To approx tu kiman nishina jaise apni la hat la poisa? Lakh tu hobo nohobo? Ai, par hoise. Lakh par hoise na? Nai, nai, par hoise. Acha. Yeah, yeah. Etia Vellore te ase koise na? Oi, tai khan. To sir, etia Vellore te etia kun kun ase? Apni tu yate bohi ase, to bacha logot kun bohi ase? Tate ami laga brother in law, Acha. Ami laga chotu bhai, Acha. Aru ami laga buini ekta, aru ami laga ama he tai ke hospital itu sai ase. Ami tu poisa karne bi olop ifale ahi kena arrange kuribo neki koi kena itu prarthana lui kena ami tu ahi jaise. Acha. To koa nishina sir pra bi koise, to apni khan kiman jon sai kena ase, apni khan ke moi beg kuri ase ki ama khan like enaka laga ekta bimar ekta ase ki etu tu mane 100, 200 laga kharcha la nohoi. Ene bi tahan tu iman dur ekta city te bohi ase, etu karne ama khan kuri kena aha nishina apni khan sob ke request kuribo mon thaka, enaka Isor la kam kura laga family te ena aha de ama khan tahan ke help kurisile bi etu bi dunia manu dukh te help kurisile etu tu ama khan tu service to man is service to God koa nishina ama khan sir khan la family te bishi ekta help lagi ase. Etu karne aji as a pastor tai nimite bi bishi ekta challenging ase. Enaka la vlog bana apni khan laga madad, prarthana laga madad bi, aru apni khan ki phale ba apni khan paribo apni khan la madad lagi ase koina etu koi di ase. And to be very honest koi ase, moi la channel te almost 2 lakh subscriber ase. Ama khan 2 lakh subscriber ba 1 toka 1 toka dile bi poisa 2 lakhs ekta hoi jabo. Etu karne apni khan kobole mon thaka tu manu ke help kura tu ketia bi vain te najabo. Aji sir laga family te aman help kurisile, kali apni la family te in return Isor ba kinaka hoile bi apni ke ekta blessing dibole ase. Etu karne apni ke bi request kuribo mon thaka tu, etia sir khan laga family enaka dukh te ase aru bacha laga condition tu moi dikhai dise. Etu karne GPay number khan screen te dikhai dibo aru video la description ke every details, account detail mention kuribo. Sir laga account tu already kiba logot attach hoi kena ase, etu karne sir laga maiki, etu ma'am laga account number moi di dibo. Etu account apni khan 1 toka hobi, 2 toka hobi, apni khan laga madad tu bishi ekta lagibo. To kiman toka ahibo sir ba disclose kuribole ase koina each and every detail tu update kuri thakibo. Etu karne viewers khan, Naga manu khan kiman jon sai kena ase, enaka dukh hua family te apni khan hodai moi ke encourage kuri thake bhal kam kuribo karne nishina. Aji moi after like many months aji charity ekta etu sir khan laga opor te loi kena ahina ase. Etu karne apni khan sob laga cooperation lagi ase koina etu janai di ase. And apart from that, sir laga bacha moi ke, Royal moi ke sai ase koile, apni bishi cute ase. And apni ki laga bimar opor te battle kuri ase, etu tu Isor ba apni ke tough banabole karne etu situation aha ase. Never think you are weak and never think like moi ke he kile enaka nabhabibi. Dukh ahise koile kali apni ke khushi bi ahibo. Dukh ahile sukh ahibo, ena koa nishina ena ekta ase. Etu karne apni kali ama khan prarthana kuribo, aro prarthana kurile bhal nohoa chis eku nai. Etu karne doctor khan ba ki dawai koi ase, etu time te khabi, apni karne ama khan prarthana kuribole ahina ase. So keep smiling and believe in God and don't forget to thank our Almighty God, okay? Etu kobole mon jai ase. Anyway, guys, koa nishina, aji la video tu sir la opor te banai di ase. So, kiman jon sai kena ase, apni khan laga madad, ama khan eki logote mili kena ama khan madad kuribo kona etu hope kuri ase. Aro each and every detail tu moi laga video ke eta sir khan laga bimar laga opor te moi update ahi thakibo. So, kiman jon sai kena ase, etu la battling te ama khan sob bi, etu jati ase, etu jati ase nohoi kena ama khan as a Christian believer ama khan eki logote mili kena ama khan etu laga mission te apni khan sob bi apni khan laga cooperation lagi ase aro ama khan sob mili kena kuribo de kona etu janai di ase. Thank you so much. Next video ke log pabo. Till then, take care, stay safe and God bless you all.